Ӑслӑлӑхпа ҫутӑ ӗҫӗнче 150 ҫул ҫак ятпа наци библиотекинче юбилей ҫулталӑкне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Республикӑн чи пысӑк вулавӑшӗ ҫавра ҫулне мӗнле ҫитӗнӳсемпе тата тӗллевсемпе кӗтсе илет, пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пӗлет. Паян наци библиотекинче чӑннипех те пысӑк уяв. Вулавӑш 150 ҫул тултарать. Уяв ячӗпе кунта килекен хӑнасене ҫакӑн пек илемлӗ сӑнарсем кӗтсе илчӗҫ. Вӗсемпе пурте асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ. Унтан хӑнасене ҫӗнӗ куравпа паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин наци библиотекине ҫавра ҫулпа саламлама культура тата ӳнер ӗҫченӗсем, тӗрлӗ учреждени ертӳҫисем, ӑсчахсем, ҫыравҫӑсемпе ытти сумлӑ хӑнасем ҫитрӗҫ. Паян ку библиотекӑна Раҫҫейри чи лайӑх вулавӑшсенчен пӗри тесе калама пулать. Кунта тӑрӑшуллӑ, ӗҫе чунтан парӑннӑ специалистсем тимлеҫҫӗ. Терӗ пуҫтарӑннисене саламланӑ май культура министрӗ Светлана Каликова. Чӑнах та, учреждени ҫулран-ҫул аталанса пырать. Пандеми вӑхӑтӗнче кунти специалистсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ. Инҫет мелӗпе нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Паян вулавӑш тӗрлӗ жанрлӑ кӗнекесемпе, хаҫат-журналпа тивӗҫтернипе пӗрлех конкурссем, ӑсталӑх сехечӗсем ирттерет. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсене тӑтӑшах пӗрле пуҫтарать. Пӗчӗк вулакансем валли вара кунта интеллектуариум кӗтес ӗҫлет. Краеведени пайӗнче темиҫе кружок ӗҫлет. Чӑваш тӗрри интереслекенсем ҫӳреҫҫӗ. Тата генеалоги ыйтӑвӗсемпе интереслекен ҫынсем ҫӳреҫҫӗ пирӗн пата. Вӗсем пуҫтарӑнаҫ кашни уйӑхрах. Пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫ, вӗрентсе пыраҫ. Унсӑр пуҫне вулама юратакансем, чӑвашла литература вулама юратакансем те пирӗн патра пухӑнса пыраҫҫӗ кашни уйӑхрах. Вӗсем, ну, суйлаҫ кӗнеке. Ӑна вуласа килеҫ, кайран сӳтсе яваҫ ҫамрӑк авторсен кӗнекисене. 150 ҫул каялла хулара пӗр театр та, музей та пулман. Шупашкарта пурӑнакан интеллигенци пуҫтарнӑ кӗнекесенчен халӑх библиотеки уҫнӑ. Вӑл Атӑл хӗрринчи хулан культура пурнӑҫӗн вучахӗ пулса тӑнӑ. Кунта кӗнеке вулама юратакансем тӑтӑшах пуҫтарӑннӑ. Ҫулсерен библиотека фончӗ пуянланса, ӗҫ мелӗсем аталанса пынӑ. Паян вулавӑшра сайра тӗл пулакан изданисен уйрӑмӗ те пур. Унта пӗтӗмпе 15 пине яхӑн кӗнеке упранать. Учреждени пурнӑҫ таппипе тан утма тӑрӑшать. Пирӗн сайта ведь-ха эпир питӗ нумай электронлӑ информаци халь хуратпӑр. Килте ларсах пӑхма пулать. Мӗнле кӗнекесем кунта усратпӑр, мӗнле кӗнекесем пур, журналсене, хаҫатсене, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисене пурне те цифра ҫине куҫартӑмӑр. Тата Сурский оборонительный рубеж ҫак темӑна та отдельно база данных турӑмӑр. Аудиокӗнекесем хатӗрлесе хунӑ сайтра вӗсем пурте. Пирӗн иртекен мероприятисем YouTube канал ҫинче те. Ҫавӑнпа та эпир ҫӗнӗ ӑрури цифра технологийӗсене тулли майлӑ усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек малашлӑха пӑхса кӗтсе илетпӗр ҫак юбилее эпир. Библиотекӑн пуян та кӑсӑклӑ кун-ҫулӗпе юбилей тӗлне йӗркеленӗ куравра паллашма пулать. Унта фондри пӗрремӗш кӗнекесем, тӗрлӗ ҫулта вулавӑшра ӗҫленисен сӑнӳкерчӗкӗсем тата культура вучахӗпе ҫыхӑннӑ ытти япаласем. Ҫавӑн пекех курава килекенсем хальхи тата 19-мӗш ӗмӗрти библиотекарьсен ӗҫ вырӑнӗсене танлаштарма пултараҫҫӗ. Кун пек интереслӗ те чаплӑ выставка эпир пӗрремӗш хут уҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ку выставкӑна хамӑр библиотекарьсем кӑна мар, пире архивсем пулӑшрӗҫ. Пирӗн Шупашкарти Чӑваш наци музейӗ пулӑшрӗ, художество музейӗ хӑйӗн фондӗнчен ну, картинӑсем пачӗ. Ҫавӑн пекех архивсем вӗсем патӗнче упранса юлнӑ документсене паян хамӑрӑн вулакансене кӑтартма май туса пачӗҫ. Паллах, хамӑрӑн историне, библиотекӑн историне, унӑн 150 ҫулхи историне вулатпӑр ҫак выставкӑра. Кашниех ҫак выставка ака уйӑхченех ӗҫлет, пурне те килсе пӑхма, интересленме сӗнетӗп. Мӗншӗн тесен истори библиотеки вӑл вӗт-ха пирӗн библиотекӑн историйӗ кӑна мар, эпир республикӑн историне кӑтартатпӑр, пирӗн Шупашкар хулине уҫса паратпӑр хамӑр фондсемпеле. Юбилей ячӗпе наци библиотекинче ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Чи паллӑ пулӑмсенчен пӗри ҫӗртме уйӑхӗн 21-ӗ 22-мӗшӗсенче иртекен пысӑк форум. Унта ытти регионсенчи библиотекӑсенче ӗҫлекенсем хутшӑнӗҫ. Ятарлӑ хӑна Алексей Айги пулать. Пултарулӑх каҫӗсемпе куравсем те халӑха илӗртӗҫ. Ҫавӑн пекех юбилей ҫулталӑкӗнче икӗ монографипе пӗчӗк кӗнекесен ярӑмӗ кун ҫути курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.